According to Bülent Ertuğrul, an expert from Rayap Hospital in Istanbul, in a recent Xinhua interview, all the statistical data published up to now revealed that the US has not shown the correct response to the pandemic since the beginning. Bugünkü istatistiksel verilere baktığımızda doğru bir tepki göstermediğini görüyoruz. Çünkü bugün dünyada hastalık açısından da ilk sırada Birleşik Devletler geliyor, can kayıpları açısından da ilk sırada Birleşik Devletleri geliyor. Demek ki böyle baktığımız zaman o zaman diyoruz ki sağlık politikası açısından, sağlık ekonomi politiği açısından Birleşik Devletler COVID-19 pandemisine hatalı yaklaşmıştır. Ve bu nedenle de kendi halkının canıyla oynamıştır. He believes that considering the economic worries in the US, the pandemic is, unfortunately, no longer a public health problem, as the country gradually removed all the pandemic-related measures. Amerika Birleşik Devletleri'nde o vahşi kapitalizmin uygulanması insanların canına mal oldu. Yani yüz binlerce insan yaşamını yitirdi. İnsanlar buna bağlı olarak COVID-19'a yakalanıyorlar, tedavi olmaya çalışıyorlar. Hatta Johns Hopkins University data revealed on Monday that the US is the hardest hit country by the pandemic, with about 93 million COVID-19 cases and over 1.03 million fatalities.